Mike tabata será si. Nos ta bek, welkom, bon bini, esnan ku ta sigui nos un bes mas. Danki ku boso ta sigui nos, anto mas ku klaro tambe nos ta bai tin otro programa sumamente interesante pa bo. Nos a kaba di kombersá awor ku Ed Saravelli, kaminda nos a mantené e tópiko manera semper tur siman riba asuntunan di Covid. Nos ta mishi levemente asina ku polítika tambe. So mi bisa boso ku mi ta mira e ta komentá mensamente riba Facebook último tempunan aki. Awor aki nos ta ban kombersá ku Ghassan Dannawi, kende ta un eks parlamentario pa Kòrsou i m'a invitá Ghassan pa nos papia kuné. Normalmente nos ta tin programa dje dos ocho djadumingu, pero nos a disidí ban un programa pa nos kombersá riba algun kos ku Ghassan a bin ta skibi último dianan aki. Kos sumamente interesante ku mi ta kere ku mester haña atenshon den komunidat i ta bon pa nos papia i ya amplia poko mas riba su ponensianan aki. Ghassan a partisipá na sinku diferente elekshon fi 2010 bin ariba, anto manera mes a skibi su sanger polítiko ta kishikí, pero en bes di partisipá na divishon e ta preferá partisipá na traha riba mas unidat. Papiando di e palabra unidat, Na mi promé ku mi introducí e pidiu pa bo share e entrevista aki, anto mas klaro wak nos otro plataformanan ku ta Instagram, Twitter i tambe YouTube. Tur bo ta buska nan riba e nòmber Entrevista Ku. Na mi saludá Gazan Danawi tanten ku abo ta share e programa aki. Gazan, konta ku bo. Tardi Javier, bon tardi na tur esnan ku ta siguiendo nos riba e plataforma aki. Ami ta bon, danki Dios. Felis simana tur hende, na bo tambe Javier. Pues aki mi ta keda straño di tur e añanan di amistad ku mi ku bo tin, ta prome bia bo ta djis nos riba e plataforma aki. Korekto, esei ta bèrdat. Esei ta kos hopi straño. Normalmente bo ta bisa lo bo invitá un hende manera bo sniki pero e momento no a duna pa nos por a kombersá i awe ta prome bes ku bo ta seka nos riba e plataforma, ke men di Mi ta spera sigur ku nos lo tin un programa bon, bon kontenido manera semper. Sigur So, ku laga si. mi konta boso un kos un poko grasioso. Ami ku Gazan a sera ku otro, no? Dor di Facebook, dor ku Gazan tabata defendé su eks lider polítiko e tempu ei tur banda i tur manera i ami tabata masha, masha, masha krítiko mes riba su eks lider polítiko. Anto Gazan tabata hasi e trabou manera un bon miembro di su partido ta tin ku hasi, te mi presidente di e partido, Korekto. defendiendo su lider den e tempu ei. Anto asina nos a bin traha un amistad hopi bunita ku otro, Gazan. Korekto. Kedando desente ku otro riba issue i no riba kosnan personal. Bèrdat, en bèrdat bo tabata un persona hopi krítiko. Mi ta kòrda un tempu ku mi tabata den partido man. I asina mester ta, kaminda ku riba esho nos por diskutí sanamente sin bira personal i sin mester rabia ku otro òf iritá pa sierto ekspreshonnan. Ya, dat klòp, dat klòp, esei ta sigur. En m'a kontestá un otro app aki nan. Sí, mi ta kontento tambe ku mas Claro nos por ban hasi e programa aki tambe manteniendo e e trankilidat aki ku nos ta kòmbersá semper ku Nega San. Paso bo ta skibiendo algun kos e dianan aki ku E ta e ta basta profundo, pero mi sa ku tur hende ta komprendé nan. Anto ora bo bisa, por ehèmpel, bo a partisipá na sinku diferente elekshon, anto e sanger polítiko ta kishikí mi, pero en bes di partisipá na mas divishon, mi ta preferá na traha riba unidat. Ki bo ke men esaki, Gasan? Bon, tremendo, paso e bèrdat, en bèrdat e ta algu profundo. Mirando ku mi tin dos aña eigenlijk mas o menos inaktivo, despues ku aña pasá sí mi a tuma retiro di Demokrat, pero for di dos aña pasá ku mi tabata presidente i despues kandidato pa bira lider di Partido Demokrat, Mi a keda inaktivo te ku awe politikamente. Pero inaktivo polítiko no ta nifiká ku bo no ta polítiko òf bo no ta un hende ku ta interesá i ke traha pa bo pais, duna bo aporte pa bo pais. E echo ku mi a hasié ta konsientemente mirando ku pais ta mas dividí ku nunka i esei a bin resultá en bèrdat tambe e aña aki ora nos a mira ku ta tin 26 partido a partisipá na òf ta bai partisipá, di mes ta tin e pre-elekshon. Sí. Ke men bo ta mira ku nos ta hopi dividí den e pais aki. Anto mi di, no, en bes di partisipá na mas divishon dor di a lanta un partido, pasobra esei tabata mi úniko opshon despues di a retirá for di Demokrat, Partido Demokrat, pa lanta mi propio organisashon polítiko. Mi a bisa, en bes di hasi esei, mi ta preferá purba uni. Anto esei mi ta bezig kuné. Ke men mi por duna bo primisia i tur esnan ku ta mirando nos i skuchando nos ku mi ta bezig ta purba sinta ku tur e. E partidonan ku no a hal e pre-elekshon i esnan ku despues di elekshon tambe no logra, mi ta purba wak ku nos por uni pa tòg bai traha riba e progreso di Kòrsou. Ke men ku otro palabra bo ta konfirmando pa mi lokual ku mi a puntra bo aña pasá ku bo ta hasiendo e ori? Si bo kòrda bon, for di tempu di Movimentu Progresivo, anto señora Moses e tempu ei a haña e kos ei algun mi sa negativo ku mi tabata bezig ta purba wak ku nos por uni ku tur e otro partidonan. Mi sa ku bo ta kòrda e parti ei. Mi ta kòrda. Ora el a el a bisa ku ta entre otro e motibu ei el a duna mi retiro di partido ku for di e tempu ei ku Demokrat tambe mi a purba hasié sintando ku diferente partido pa wak ku nos por yega tòg na un un partido kaminda ku tur e e vishon e ideanan por bin huntu pa pa nos bai traha pa e pais aki su desaroyo i progreso. Lamentablemente e tempu ei mi no a logra i awor aki mirando ku ta tin preelekshon fin di yanüari anto mi ta sintando ku diferente lider ku a mustra ku nan tin e interes pa yega tòg na algu huntu kaminda ku nos ta bai hasi algu ku Dios su poder ku ta bai resultá den un partido òf un movementu ku ta bai pa e siguiente elekshon, laga mi pone asina. Pero, pero pa e elekshon aki bo ta mira ku e union aki lo por lo por nifiká algu tambe pasobra ku si bo logra haña tur e lidernan aki huntu, nan tambe por yega na nan miembronan i bisa nan bo sa ki ta pasa ku nan, ban purba, mirando ku nos ta trahando kinanan pero tur elekshon nos dilanti, Ban purba nos sostené den e direkshon aki, anto asina e próksimo elekshon nos mira ku tin un trankilidat mas union den polítika na Kòrsou. Korekto. Esei ta e idea pasobra di mes bon por lubidá ku tin elekshon dia diesnuebe di mart ku ta esun mas importante awor aki pa traha riba dje. Ta p'esei mi a keda tòg manera nan ta bisa ketu. M'a duna chèns pa pueblo mes por mira kiko tur ta tumando lugá, kon e partidonan ta profilá i duna un oportunidat pa tòg wak despues di e elekshon di dia diesnuebe di mart ku por yega na tòg sierto union, sierto unidat den e pais aki pasobra pa bo uni no ta fásil, mi sa ku e ta rekerí hopi determinashon di kada polítiko, di kada partido pa tòg entregá i wak tòg e kousa general, e interes general na promé lugá. I mi ta kere tin bia ta den un krísis bo por mira sierto kosnan diferente i nos ta den un krísis en bèrdat tantu finansiero, ekonómiko, sosial, pero tambe di e pandemia. Mi ta kere por ta e momento oportuno ta awor aki pa nos por pensa riba union. Aunke nunka lo bo logra union kompleto, pero p'esei mi ta usa mas tantu e palabra unidat, unidat di pensamentu, unidat di patriotismo, ke men ora tur ta pensa di un manera patriótiko, ta pensa pa e pais promé, e ora esei nos por yega na akuerdonan i por keda den desakuerdo riba algun kos, pero semper mirando ku pais ta na promé lugá, Kòrsou ta promé, nos por tòg yega na sierto unidat, manera mi a bisa, òf akuerdo. Anto, p'esei e elekshon ku ta bin ta hopi krusial, mirando tambe ku tin un koho kologá riba nos kabes. I mas uní bo ta, mas fuerte bo ta pará anti Hulanda i anti mundu. Ke men mi ta kere ku e úniko manera pa nos por logra esaki. Kon reakshonnan ta di parti di e lidernan ku a bai elekshon? Kon reakshon i ki bo ta papiando kuné awor i kon a reakshonnan ta? Pasobra kon hopi bin ta un hende òf un grupo ku a kere ku nan tin e solushon pa pais den nan man. Anto awor aki bo bisa nan so nan nos mester traha huntu, ta nifiká ku nan tin ku basha awa formalmente den biña. Bo ta sinti esaki ta Ta algo realístiko? Bo sa, loke m'a mira, anto e ta kore manera liña kòrá den loke m'a bin ta hiba kombersashon ku tur e lidernan, diferente lidernan, anto mi no a logra tur ainda, ta ku tur tin e pais aki na pechu, tur tin e hende na nan kurason, ke men nan ke yuda nan próhimo, nan ke yuda e pais aki bai dilanti, i nan tin ideanan tremendo, fabuloso pa yuda. I nan no ke ta lider, ke men esei tambe a bin dilanti, anto esei tambe ami semper a bisa, e kousa ta promé. No ta e echo pa mi bira lider, anto mi a bisa nan delantá, mi no ke bira lider di niun organisashon, pa mi ta e kousa ta promé. Anto esei mi a ripará ta loke ta importante pa mi, ku tur a duna di konosé ku nan no ke ta lider di nada nobo, pero nan ke yuda si pa nan idea i nan vishon por resaltá den e algu nobo ku ta bai wòrdu lantá. Anto si si es mes ku ami no ta bai tei, laga mi pone komo lider òf loke sea den e organisashon, Mi ke duna mi aporte si na dje pasobra ta tabata tòg mi inisiativa, mi idea, anto lo semper mi ke yuda e ideanan. Ke men mi no ta mira ku mi ta bai laga algu asina ki kai pa nada di mundu. Ke men sea mi ta den òf nò, aktivamente mi ta papiando di riba lista, ami lo ke duna mi aporte 100% na e idea aki. I mi a bisa nan tambe, e no ta bira algu di ami, e ta algu di nos, di nos tur. Ke men, for di awor aki, kuminsá pensa den e direkshon, pasobra nan ta puntra mi si, pero, por ehèmpel, kiko bo ta kere tin ku wòrdu hasi, òf kiko nos tin ku papia, kiko nos tin ku hasi? Mi ta bisa nan, no, ta algu di nos, ke men, no ta algu di mi, shonnan. Ke men, ami tin e inisiativa, ami tin idea, pero ta algu di nos. Kuminsá for di e punto di salida ei ku ta algu di nos tur. Anto mi ta kere ta esei ta e fórmula pa usa pa bo por logra éksito ku algu asina. E ta sona, e ta sona sumamente interesante i manera mi sa bo aña pasá kaba mi a puntra bo un tiki den direkshon aki bo a kudi mi un ratu, pero mi sa ku bo tabata bezig anto mi sa ku ta tin karanan i nòmbernan hopi, hopi importante di e pais ku tambe tabata den e grupo ku bo ta bezig ei, pero al final bo sa no a logra lanta e unidat aki pa por a bai e elekshon aki. Ta bon pa bisa, ta bon pa bisa ku m'a purba, pero mi mester a duna chèns tòg pasobra kada hende tin su propio konvikshon. Anto tin bia laga nan purba pasobra t'esei ami ta bisa semper, m'a siña tambe ku eksperensia den politika di no keda insistí òf no no purba bo sa fòrsa un kos. Naturalesa mes ta regulá su mes. Anto den e kaso aki tambe mi ta kere manera m'a bisa ta den un krísis Ta den un divishon asina grandi por ta ta sali algu ku ta tòg benefisiá nos pais di un òf otro forma. Anto ami ta mira un lus positivo na horizonte kaminda ku mi ta bai mira hopi kambio radikal den e pais aki i radikal den e sentido ku nos tin ku drai om 180 grado hopi kos ku a bai robes durante hopi hopi aña. Si mi no bai leu atras por ta nos por Wak for di 2010 ku tin hopi kos ta bayendo robes, pa no bai manera den historia 25, 26, 27 aña pasá, pero for di 2010 nos no ta hasiendo e kosnan korekto, konkreto, basá riba vishon. Nos ta purba di tapa buraku aki, tapa buraku aya, sin realisá ku mester tin un plan pa largo plaso tambe, mediano i largo plaso. Anto lamentablemente, si si mi tin mas e oportunidat di bisa, Pa bira parti di Hulanda komo munisipio òf pa bira independiente ta desishonnan emoshonal. Ta kosnan ku awor ki nos sa bon bon ku no ta bai yuda nos kousa. I asta e outónomo den Reino nos no a bib'é den e dies último añanan aki ku nos tine. Nos no a hib'é i bib'é manera mester ta pasobra Nos no hasi kosnan korekto. Anto nos no mester kulpa otro, nos no mester kulpa Hulanda, nos no mester kulpa Koho, nos no mester kulpa stranheronan, nos no mester kulpa Venezuela, nos no mester kulpa niun hende ku ta nos mes. Nos mes a faya ku nos mes i nos tin ku einan mi ta kere para ketu i wak kiko nos a hasi robes, pasobra manera mi a bisa e koki ta tumando luga hopi aña kaba, no ta awor aki ni na 2010 ni Laga nos bisa na 2020 ku a bin e Covid 19, e kos aki ta tumando lugar hopi aña pasobra no tin un plan konkreto unda nos ke bai ku e pais aki. Ba bai kaba riba riba e punto na independensia i tambe bira parti Hulanda, pero mi ke mi ke bin bek un ratu prome ku nos bai en depth riba e topikonan òf e partinan ei. Pasobra bo ta bo ta boga pa union, bo ta boga pa no pa unidat, bo ta boga unidat pero tur hende keda ku nan mes pensamentu tambe pero tòg den un unidat ke mester tin diferensha opinion. Esaki por ta nifiká ku partidonan eksistente tambe por ta parti di e unidat aki? Klaro, esei ta e idea. Partidonan eksistente ta partidonan Laga nos bisa hopi di nan tin asiento, tin representashon den parlamento, ke men nan ta representá un parti di bo komunidat, un parti di pueblo, bo no por ekskluí nan. Anto bisando esaki, tur hende sa ku den tur partido tin ideanan briante, tin hendenan tambe ku hopi bon intenshon pa yuda nan pais, pero ta e sistema ta esun ku ta stroba. Ora mi papia di e sistema, mi ta papia di un sistema polítiko i un sistema di un grupo di poder i grupo di nètwèrk ku ta nan ta disidí den e pais aki kiko ta pasa i kiko no ta pasa. Anto mirando esei mi ta kere tur partido ta wèlkòm na un plataforma asina, anto nos tin ku traha riba dje so pa e konkretisá. Bai kristalisá. E plataforma ei mester bira un plataforma polítiko pasobra segun mi ta tin diferente plataformanan aki ku a wòrdu purba na òrdu lantá, por ehèmpel un diálogo nashonal, pero al final nos no saka Komo grupo di preshon, sí, komo grupo di preshon òf sí. Pero mi ta kere e mester bira un movimentu polítiko den e kaso aki, pero atrobe no ta mi so ta disidí, ke men mi ta trempan na bisa ku ta un grupo di hende ku tin e pais aki na pechu, pero laga nos papia den e grupo, anto pronto despues di elekshon sigur, pasobra nos no ke stroba tampoko e proseso di elekshon demokratiko ku ta bai tuma lugá dia diesnuebe di mart, ke men despues di elekshon si nos lo sali i duna mas informashon. Ok. Laga nos keda den kontakto pa nos por transmití e e rueda di prensa aki pa bo tambe. Momento Claro. awor bo mester mi no por mi no por keda sin puntra bo. So bo ta bisa nos ta un grupo. Ken ta nos Gazan? Bo por menshoná ken mas ta den e grupo aki? No. Dikon? Paso di mes e personanan mi no a haña nan outorisashon pa menshoná nan nòmber. Anto e kos aki ta na den un estado inisial, ke men resientemente mi a kuminsá mi mester a warda e proseso di pre-elekshon pasa, ke men mi ta papiando di algu ku ta tumando lugá dos pa tres siman. Ta hopi resien, ke men mi no por bisa ainda ku nan ta wak, nan a tuma desishon ku ta ok pa ban pa algu nobo, pero ainda nos no ta kla ku e kombersashonnan, ku e deliberashonnan. Kasi kasi mi tin gana di bisa bo ken ta den, pero mi ta respetá bo kontesta. No, mi lo mi no konfirmá tampoko. Si bo bisa mi nòmber mes, lo mi no konfirmá ni desmentí. Pero mi ta preferá laga tempu. Wak, asta nos a papia, pasobra awor mi a menshoná despues di elekshon, nos a bisa asta duna un oportunidat, un un espasio na e gobièrnu, e koalishon ku ta bai sinta, Despues di diesnuebe di mart, men mas o menos seis luna despues, lo nos por sali komo e grupo aki òf e organisashon òf e movimentu. Kòrda bon, e no ta bira un partido ainda, pero ta un movimentu pa tòg mustra ku nos ta traha riba union den e pais aki, riba un unidat. Awor, ban pa e punto di di sea independensia òf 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 parti di Hulanda òf outonomia, manera nos tin awor aki. Bo ta bisa ku e outonomia nos no a a ehekut'é e manera mester ta, pero independensia òf bira parti di Hulanda no ta solushon. Dies aña den outonomia nos a mira ku ta mas atras nos a bai. E kaminda ku nos a drenta e outonomia ku mi kue finansieramente nos a bai para i nan mes bèk awor aki atrobe ku kasi kuater miar di debe riba e pais ku voedselbank tur kos ku ta konosí kaba. Korekto. Dikon e ora ei un otro struktura estatal no ta kumini? Pasobra nos ta mirando dies aña, inkluso 66 aña ku ya nos ta bibando kaba, esnan ta kada kuater aña, si gobièrnu dura kuater aña, nos ta tende kon malu e kos ta. Korekto. Dikon kambio lo no yuda? Bon, bon pregunta. Wak, mi no ta bai leu pasobra nos ta banda di Sur Amerika, Latino Amerika, Sentro Amerika. Si bo mira paisnan di Sentro i Sur Amerika i paisnan òf islanan den Karibe ku a bira independiente, ta un proseso ku na komienso ta tin hopi, hopi problema ku e paisnan, e islanan a konfrontá. Ke men ta un proseso e ta. Wak, mi ta konsiente ku en bèrdat dies aña nos no a logra hopi, pero tambe bo tin ku ta konsiente tambe ku ta un proseso. Ta manera un yu ku ta nase ku tin ku kuminsá gatia i despues p'e kana, p'e papia, bo sa, p'e krese. Anto mi ta kere ta p'esei mes mi a bisa ku desishonnan emoshonal pa bira munisipio òf pa bira independiente no ta oportuno awor aki pasobra atrobe nos ke bula di un bai otro pasobra nos ta den un situashon di krisis. Anto mi no ta haña esei ta e solushon. Nos mes por, pero nos so no por. Nos mester ta konsiente di esei tambe. Nos so pasobra den e mundu moderno, den e globalisashon ku nos ta, nos ta parti di e mundu, nos ta parti di totalidat. Anto relashon bon ku Reino Hulandes, ku Hulanda entre otro, pero ku e otro islanan tambe ta sumamente importante, pero tambe ku otro paisnan. Nos sa tambe na mesun momento ku Venezuela no ta pasando den su mihor momentonan i el a afektá nos. Tambe nos ta konsiente di esei. Ke men komo Kòrsou nos tin outonomia, nos tin ku traha riba dje, nos tin ku traha pa build up. Anto si bo mira bon akinan na Kòrsou nos ta hopi negativo den hopi sentido. Mi ta kere e mindset tin ku kambia. Anto esei tambe mi a pone resientemente riba Facebook, nos tin ku riba social media, nos tin ku traha riba dos kos hopi importante. Ku ta e patriotismo i nos mindset. Si nos por logra kambia nos mindset, hopi kos lo kambia den e pais aki. Anto p'esei, esei ta algu ku bo tin ku konstruí. 10 aña outónomo no ta sufisiente. Ta algu ku bo tin ku kuminsá indoktriná den bo den bo muchanan, den bo hubentut. Kuminsá ku formashon tambe ta algu ku m'a post resientemente. Si bo no traha riba esei, riba formashon, edukashon, reedukashon, riba konsientisashon, bo no ta bai logra kambio. Kere mi, si asta ekonomia bai krese, mañana ekonomia no ta krese pa nos propio hendenan, e ta krese pa nos propio yunan, e ta krese pa stranheronan, e ta krese pa un grupito so ku ya bo ta mira den e pais aki ta asina ekonomia ta, e ta traha pa un grupito i no pa e komunidat, no pa e pueblo. Anto mi ta kere a bira momento pa kambia direkshon 180 grado manera mi a bisa. Anto ta keda na e partidonan ku ta bayendo elekshon, pasobra mi a mira yen partido nobo a lanta, pero bo ta mira ideanan tradishonal ke subi por ehèmpel e ònderstant te ku 1100. Tin hopi hende ta bisa bo, meneer, mi ta preferá keda sin bai traha ora mi ta kobra ònderstant. Anto mi sa dikon nan ta pensa asina. Nan ta traha, nan ta traha zwart, anto bai kobra ònderstant. Mi ta kere nos tin ku stòp ku e promesanan falsu ei. Ban ban bèk un ratu riba riba e pida struktura estatal. Ora ku e gobièrnu aki a sinta, òf nèt promé ku el a sinta, mi ta kòrda señor Pisas a bisa ku Kòrsou ta bankarota. Bo tambe tabata sostené e e gobièrnu ei e tempu ei. Korekto. E gobièrnu aki a sinta bisa nos ku kos ta malísimo. CFT kada kuartal ta tik nos op de vinger paso kos no ta bayendo mihó. Anto esaki ta e refleho di 10 aña largu. Kiko e ora ei bo ta bisa pa nos a keda den e pa nos keda den e struktura aki? Paso e struktura ta mustra nos klaramente ku nos no ta nos no ta mirando desaroyo positivo den dje. Kiko e ora mester hasi anto pa nos mira desaroyo positivo? Anto mi ta bay bek e ora tambe riba e palabra koho. Si nos gobernantenan a bisa nos ku kos ta malo nos mester tuma medida, kua ta na e lado nan no hasi el'e? Esei yama koho awor aki. Sí, bèrdat. Bon, hopi bon pregunta por sierto Javier, pero ami pone asina, no ta e struktura ta e e fayo, ta nos propio mentalidat, ta nos propio mindset. Si en bèrdat tres, kuater aña pasá bisa ku nos ta bankarota i awor aki nos ta mira en bèrdat ku nos ta bankarota, ta nos atrobe, no ta e struktura, no ta nada a stroba nos. Ta e manera di manehá e pais aki. Wak, atrobe, si bo ta tin vishon na 2010 pa hiba e pais aki den un direkshon, awe lo nos ta mas avansá, nos ta mas desaroyá. Pero atrobe no ta no ta hibando un maneho a base di vishon. E loke ta polítika na Kòrsou último, laga mi pone atrobe, último 10 añanan ta di tapa buraku, ta di atministrá e pais aki. Anto mi sa ku nos ta den un krísis awe, pero si e gobièrnu ku bai sinta despues di 19 di mart no realisá ku mester tin un plan a largo, a mediano, largo plaso i al mismo tiempo, na mesun momento, bo mester atendé ku problemanan agudo di di momento. Esei ta mas ku lógiko, pero ta dos trayekto paralelo bo tin ku hiba. Anto bo no por hiba un trayekto sin kòrda riba futuro, sin kòrda riba mañan. Anto ta p'esei nos ta fayando, nos ta kayendo den bura, mas buraku pasobra nos no ta hasiendo kosnan konkreto i duradero manera mester ta pa saka e pais padilanti. Mi ta kohe un ehèmpel, djis un ehèmpel. Awor aki den Koho tambe, den e landopakket ta pará, por ehèmpel, ku mester bai subi penshun di behes, I'm sorry, mester bai hisa edat di penshun, kobra penshun di behes. E fondo ta pasando den tempunan difísil, tòg? Tur hende sa, e fondo di penshun, fondo di malesa, gastunan médiko, tur esei. Si bo no a pensa, laga nos bisa un tempu pasá, 10 aña pasá ku nos a bira outónomo, ku e poblashon aki mester a krese, ku bo mester tin mas hende pa bin traha kinanan, bo mester tin mas aporte den e fondonan, E ora e klaro ku nos ta bai haña nos mas problema den futuro. Pero nos no a tuma e desishonnan korekto. Si nos ta papia di ku nos ke mas invershon djafó, nos ke mas hende bin biba kinanan ku por aportá na nos ekonomia, na e fondo, anto nos no ta hasié. Kiko ta e resultado? Ku ta Hulanda tin ku bisa bo kiko bo tin ku hasi. Tòg? No ta bèrdat? Esei nos ta hasiendo. Anto esei ta lokual ku nos ta reflehá bèk ku kada bes nos ta haña un anwijzing. Pasobra si 3 aña bo no tin un presupuesto balansá, Hulanda ta bisa bo ta haña un anwijzing. Korekto. Paso, wak, nos ta bisa ku nos ke pa mas hende bin akinan bin aportá na nos fondonan. Pasobra e fondo di malesa, fondo di penshun no ta karga e peso mas, pasobra mas hende ta birando grandi, mas hende ta bai drenta den e fondo òf bai kobra di e fondo di penshun aki. Klaro, pasobra bo no hasi loke ta nesesario pa kontrarestá esaki. Anto bo ta laga e ora e Hulanda bin bisa bo kiko bo tin ku hasi, pasobra Hulanda ta wak e ora puramente finansiero, kiko e sifranan tin ku kuadra. Anto ta lógiko, meskos ku ora bo bai banko, Bo a faya komo empresario òf komo un hende ku a hiba a buska hipoteka na banko, bo no a hasi lokual bo ta tin ku hasi pa bo mantené bo hipoteka sano i positivo. Bo ta bai banko bai reklamá, banko ta bisa bo si, pero abo no a hasi kosnan konkreto, bo tabata malgastá bo salario en bes di invertié òf hasi lokual bo ta tin ku hasi pa bo paga bo hipoteka. Por ehèmpel, bo ta komprendé ke men Hulanda mesun kos, ta wak bo parti finansiero pasobra el a duna bo espasio, el a duna bo oportunidat pa bo handle bo asuntunan, pero bo no hasié. Anto awor aki ku abo ta faya, bo ke bai reklamá ku ta Hulanda su falta pasobra nan no a nan no a yuda bo òf nan ta poniendo kondishonnan pa yuda bo. Klaro, p'esei mes ami ta un di esnan, mi sa ku mi ta haña krítika tambe, pasobra tin hende ta bisa bo, no, ta Hulanda su falta. No, nos tin ku sinta i renegoshá e koho ku Hulanda mes, pasobra mi ta kere ku por renegoshá esaki. E koalishon aktual a faya i nan mester aseptá ku nan a faya. I no bin kulpa Covid, i no bin kulpa e pandemia, i no bin kulpa Venezuela, asuntu di Venezuela, ta nos mes. Anto, por sierto, kòrda bon ku kuater aña pasá a papia di pas, trankilidat, tòg? Ku laga nos no menshoná nòmber di sierto polítiko ku tabata stroba, tabata trese sierto intrankilidat den e e gobernashon, ku no ta laga nan traha, no ta duna nan espasio. Bo sa ta ken mi ta referí na dje? Sí, sí, sí. Awor, a sinta tres aña i mei nan so, ku tur trankilidat i pas, ku e persona asta no tabata den panorama polítiko. Wak kiko awe ta e resultado. Anto awor ta fásil pa bin kulpa otro atrobe. Kulpa e situashon di Venezuela, kulpa Covid, kulpa Hulanda. No, ta nan mes falta. Anto nan sa bon bon, pero ya atrobe tin ku bende ku na pueblo ku no, nos mes no por ofresé di Hulanda. Abo lo por bisa unda den e landa pakiatu bo ta bisa si bo tabata den parlamento of si bo tabata den sinta komo un mandatario lo bo a pidi pa ta otro? Bo por menshoná un of dos punto lo bo bisa esaki lo mi ke saka afó paso bo a menshoná por ehemplo subida di penshun awor no pero e realidat ta ku fondo di penshun nos no por karg'é na Kòrsou manera e ta. Nos tin un realidat di SVB por ehemplo ku na 2028 nos tin un miyar di debe na SVB. Kiko abo ta bisa nos por hasi otro? Javier, ta fácil pa mi bis sinta awor ki bisa kiko tur por hasi otro pasobra bo por sinta un banda i critica. No ta esei ta e bedoeling, no ta esei ta e idea. Oh, no, nan por hasi aki, bo por bisa otro constructivamente, ya nan no ta tuma como un critica. No, bon, nan mi pone asina aki. Wak, mi ta bai papia mas general posibel pasobra atrobe SVB e fondonan ta un parti di e problemanan, un parti di e totalidad di nos problemanan. Wak, nos ta traha hopi bia na Kòrsou, esei tambe ta falta di nos mindset robes, nos ta traha represivo en bes di traha preventivo. Wak, SVB ta den problema pa motibunan ku nos no ta inbertí den e parti preventivo di kosnan. Meskos den enseñansa, den otro sektornan. Si bo, si bo traha, por ehèmpel, mi ta kohe enseñansa awor aki un ratu. Si bo traha preventivo riba kiko nos merkado laboral mester pa e e enseñansa di nos edukashon ta akapará esei, awendia nos no tin tantu dropouts, awendia nos no tin tantu desempleo bou di hubentut, bou di nos hóbennan. Por ehèmpel, ei nos no tin hende ku tin ku bai sinta den prizòn ku einanan si nos ta welen di paga 380 florin pa dia pa prisionero, si nos a realisá ku nos mester a traha preventivo. Un otro ehèmpel, si nos ta traha riba e parti di fishi manera mester ta, ounke por ta e e instituto a bai robes ku ta fefe, nos por a mehorá esaki òf bin ku algu na su lugá ku ta mihor, ku ta mas moderno, ku ta mas produktivo. Pero kiko nos hasi? Nos ta elimin'é. Loke ta nèt Bo ta bo ta eliminando algu sumamente importante ku ta e parti di fishi ku ta kaminda bo por krea mas kupo di trabou den bo merkado laboral. Mira refineria mes por ehèmpel. Ta enanan bo por a krea hopi kupo di trabou. Ta e parti di fishi, e parti di e hendenan ku ke bai traha riba nan mes komo mètsla, karpinté. Instalador di koriente tur esina. Ke men, kiko bo ta bezig kuné atrobe? Falta di vishon. Bo no ta hasi. Ami ke sa, ami ke sa, aparte di falta di vishon, Tarzan, nos ta hasi eskoho ora ku un hende polítiko bini ku un idea ku ta bon, anto si e no drenta gobernashon, e idea ei sigur nos no ta ehekut'el. Anto aki mi ta wak e ora ei den bo direkshon mes, paso na 2016 mi a entrevistá bo amplio na dos okashon. Lastimamente ku Facebook a disidí ku mi no mag ta riba e otro Facebook di mi ya mas. Anto ku e videonan ei mi sa ku si abo tin nan paso ami no tin nan mas. A pèrdè nan anto. Mi tin e video ainda. Si. Na, ok. Paso nos papia amplio riba enseñansa. Bo ta tin un vishon tremendo pa enseñansa, pero ora mi wak bèk nada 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 di bo vishon ku por sierto bo a kompartí na nòmber di bo partido anterior dje tempu ku ta partido man, nada dje kos mi no a mira wòrdu ehekutá ni den gabinete Koeiman ni den gabinete Rhuggenaath. Anto nan a bai mas leu ku bo, pasobra mi ta tin ideanan ku bo a bisa e plan ei di enseñansa, pero mas ironia ta ku señor Rhuggenaath ku ta nos aktual prome minister ku tambe a karga e kartera di enseñansa tambe a tuma ideanan over. Mi no sa wak e por bisa ku e mes ta tin mesun ideanan ku no ta di Gasan of di Partido Man el a bin ku nan, mi no tin problema kuné, pasobra ta ideanan ku tur hende por tin. Pero e tambe a presentá, si bo bai wak den e plan di Partido par di 2016, 2017, bo ta bai mira e mesun plan aki, of segun mi ta 2017, si, 2017 ku ta mesun plan di, bo ta kòrda tòg di e orarionan despues di oranan di skol, tur eseinan. Ta mesun plan ku señor Eugène Rhuggenaath, ku por sierto wak kon ironia di bida a pone ku e mes a karga e kartera di enseñansa ku e no por a ehekutá nada di esaki. Pero ta mesun plan i despues di kuater aña kiko e ta bin splika? Ku no ta por pasobra ta tin ku pone prioridat riba otro tereno, riba otro área. Pero atrobe ta esei ta falta, e falta di vishon ku mi ta referí na dje. Ku tur rèspèt pa e persona, ku ta un persona kapasitá, e ta nos aktual prome minister, el a atendé e krísis di covid hopi bon, pero nada otro. Wak, atrobe pasobra ta falta di vishon, falta di un planifikashon i disiplina i determinashon pa bo pone kosnan kana den e pais aki. I laat mi pone kla, tur ta meskos, ke mente ainda mi no a mira, p'esei mes mi no ta ku niun partido polítiko, p'esei mes mi no a afiliá mi mes i awe mi no ta partisipá na elekshon pasobra mi ta mira ku tur ta mesun kos den e sentido aki. No mirá for di punto di bista negativo, pero mirá for di punto di bista ku falta otro tipo di vishon, determinashon i kambio di direkshon pa nos bai logra tòg kambionan radikal. P'esei mi ta usa e palabra radikal, pasobra ta 180 grado nos tin ku bòlta e kos aki. Anto mi ta konsiente ku tin problemanan agudo ku bo mester atendé mesora, ku mi ta di akuerdo kuné, p'esei bo ta polítiko, bo no ta atministradó. I na otro banda, komo polítiko bo mester atendé kosnan a mediano i largo plaso pasobra t'esei ta loke pueblo ta rekerí di un polítiko ku tin vishon. Mi ta bezig ta wak den banda kinan pero mi no ta hañando, mi ta buskando e foto i un pida video ku mi ta tin ku na momento ku e gabinete ku abo a pone na enseñansa e tempu ei tabata pasando over, draag over na señora Alcalá Waley ora ku el a sinta pasobra mi ta tin e video ei un kaminda, kaminda mi ta ta sinta i skucha i tuma tur lokual ku señora Maurina Esprit a pasa over p'e ora ku e tabata bezig kuné. Dus mi sa anto esei bo ta mira un bes mas nos no tin kontinuashon, nos no tin nada ta ta desaroyá nada na Kòrsou i nos enseñansa a keda pará. Ma ku ehèmpel den Simai Gezan, kon nos ta hasi kos na kontrali. Ora ku abo tabata tin e kartera aki pa un luna i algu. E tabata tres luna mas o ménos. Tres luna. Kuantu tabata tres luna, si. Mi no sa ku ta bo inisiativa òf ta señor Esprit su inisiativa, pero mi sa si ku tabata tin un komunikado ku a sali relashoná ku panelnan solar pa skolnan. E kos aki a wòrdu tumá over pa señora Alcalá, tremendo trabou, ma mira ku ta tin skol aña panela solar. Pero awor aki meneer Cruz ta sinta, e ta bisa na trapi di gobernador ku e tin ku bai e tin ku bai hasi un nulmeting despues ku su partido ta tin e kartera kaba tres aña i mei largu, e ta drenta p'e sinta tres luna, e tin ku hasi un nulmeting. Anto despues mi ta mira for di lokual ku Hulanda manda a base di Coho slash Landenpakket, meneer ta bay decha dak di skol. Ta nifica ta unda nos a pone panel solar e tempo ya anto ta riba kiko nos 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 ta hace con contrali toch. Mi ta bai mi ta bai mas leu. Mi no ta kòrda e sifra presis, pero e plaka ei tabata disponibel kaba na Bureau Telecomunicatie en Post. Segun mi no ta era ta 27 miyon, pasobra en berdad mester a drecha daknan, segun mi ta 27 of riba 30 miyon, of 30 miyon. Mester a drecha daknan di diferente skol pasobra bo no por pone panelnan solar riba daknan ku ta dekaí of ku ta den mal estado. Pero en berdad e plaka ei tabata disponibel kaba. Nan a kohe e plaka us'é pa otro kos. Anto kiko nan a hasi despues? Segun mi ta bou di señora Marilyn Alcalá Wallé mes, nan a hasi un Kon ta bisa un prueba ku sinku skol. Ta kiko bo ta bezig kuné? Bo ta engañando e komunidat aki, bo ta engañando e mundu di enseñansa pasobra e plaka tabata disponibel pa tur skol. Anto despues bo ta bisa no, mester hasi prueba riba sinku skol a bai kon bo ta yama e parti di e ku bo ta kuminsá e plan ku sinku skol? Mi no ta kòrda e nòmber di e proyekto. Pilot, komo pilot. Pilot, korekto, komo pilot. Grup e keme parti piloto ei ku bo lo kuminsá ku sinku skol i despues lo bo sigui amplia e skolnan. Tik poko poko lo bo sigui bai na e otro skolnan drechando nan daknan i instalando e panelnan solar. Pero e plaka tabata disponibel kaba. Awor mi no ta kòrda kuantu aña pasá, si mi no ta erá tabata na 2010 mes òf promé ku 2010, kaminda e plaka 30 mion Of loke sea ke ta ta tabata disponibel einanan pa wòrdu inbertí pa tur skol por haña panelnan solar ku tur lokal, lokalidat, por tin su propio aire kondishoná pa e alumnonan i maestronan por duna e maestronan por duna lès den un lokal ku ku aircondition ku aire kondishoná. Pero atrobe ta kos ku wak kuantu tempu nos a pèrdè, dies aña, anto te awe no ta tur skol por haña panelnan solar. Mesun kos tambe internet pa tur skol. Kosnan ku nos mester a traha riba nan for di hopi tempu. E parti di one laptop per child, bo ta para? E parti di kada un mucha, kada un alumno mester haña su laptop òf su tablet, den e kaso despues el a bira tablet. Lamentablemente, asina mes bo tin hopi idea mas, mi sa ku bo ta kòrda idea di penshun general tambe, hopi kos mas ku a traha riba dje, pero e kòne ta bai drumi, ta den kampaña, promé ku elekshon bo ta bole tende di e e kampaña, di e promoshon di ideanan tremendo asina, pero despues elekshon ta pasa ta bolbe laga e koi drumi. Anto jammer ku nos ta trata nos pueblo di e forma aki, superfisial, sin kontenido, sin profundidat. Ok. Ora bo bisa e e ultimo frase aki, jammer ku ta den kampaña, no? Bo por mira bo mes bek den e mundu politiko ei pasobra si un dia bo drenta arena bek kompletamente pasobra nos tur sa ku bo ta drumi lanta pensa riba maneho politiko esei ta esei ta gazan, pero lo bo por ta parti bek di e grupo ei ku ta den kampaña so ta sali i hasi e kosnan aki manera mi a skibi ayer riba mi Facebook ku ta kada kuater aña tin kaminata por nada paso awor aki ta kana den barionan anto un bes aki ta sali e kaminatanan komersial kaminda bo ta paga 25 euro pa partisipá nada kontra nada kontra pero awor aki DJ nan ta hañando job pa nan por kore ku trailer den barionan pa nan por pa nan por kompañá e kaminatanan ku tin bo ta mira bo mes lo bo bai bek den e mundu di engaño ei Gazan? Awel bon, ami no tin e mundu di engaño, mi tin e mundu di hipokresia. Ok. Paso, a bisa tambe, anto esei tambe bo bo ba state di mi, ku kada kuater aña ta kana bario. Ami no por hasié, paso mi ta sinti mi hipokrita pa mi bai despues. Si mi a kan'é kuater aña largu, lógiko, òf dos aña largu, anto bin bin elekshon, ainda mi ta kanando bario, mi ta komprondé. Pero nèt tres luna promé ku elekshon tur partido ta disidí sali bai kana bario, kana kas pa kas. No por, ta hipokresia máksimo. Wak, loke bo tin ku hasi ta, m'a bisa, yuda e barionan durante kuater aña largu. Kana den bario, yuda e bario. Wak, ta kosnan tin bia chikí, no? Limpiesa di un vèlt, limpiesa di e bario, yama OW ku awe nos konosí ku ta tapa e burakunan den kaya, asfalt. Kòrta ramanan ku ta sali riba kosnan chikitu, yuda e hendenan ku por ta tin biaha no, e habitantenan ta kosnan chikitu ku nan no ta bon informá, nan mester di sierto informashon i guia i direkshon unda nan tin ku kana pa nan regla nan asuntunan. Ta kosnan ku ora bo kana bario durante kuater aña largu bo por yuda e habitantenan. Tin biaha bo ta bin diskubrí kanando den e barionan ku tin muchanan ku no ta bai skol pa ekis motibu. Bo ta yuda e famia ora ei, bo ta yuda e mucha. Por ta ta paña e mester, por ta ta kos básiko, e mester kuminda, e mester un dak riba su kabes, lus, kosnan ku bo por yuda e bario durante kuater aña largu. En bes di warda te elekshon, Anto awor ki mas mas grave ta ku ta kumprando voto dor di duna hende sèn òf paga nan kuenta di koriente òf loke sea pa nan vota pa e partido òf e persona. Bo ta komprendé unda nos ta bai? Anto despues di e elekshon di 19 di mart e persona ei bati riba bo porta bo no tin sèn pa yud'é. Osea bo a yega kaminda bo tin ku yega bo a lubidá riba e persona. Bo no ta sigui yud'é kuater aña largu tòg? Anto ta kosnan mi ta kere hopi grave ku ta pasando den nos komunidat. Ya, mi ta haña lamentabel, pero ta e realidat tristu ku nos ta bibando den. Pero bin bek riba bo pregunta, Javier, tin partidonan, pasobra nos tin ku ta realístiko tambe, tin partidonan ku ta hasiendo kambionan pa mustra ku nan ke bai hasi diferensia despues di 19 di mart. Anto bo ta mira, mi mi por menshoná pasobra mi a menshoná nan tambe riba mi ret sosial, ku ta Partido Nashonal por ehèmpel i Partido MFK. I otro partidonan tambe, pero mi mi ta menshoná e dosnan aki pasobra ta dosnan ku ami tambe a sigui di aserka i mira ku en bèrdat nan ta purba hasi kambio pa mustra ku por diferente, ku por otro. I mi mi ke komo polítiko aktivo i komo siudadano mi ke duna nan benefisio di duda. Meskos pueblo tambe. P'esei wak den bida komo hende tambe bo por kambia. Bo hasi eror den bo pasado, bo ke kambia, bo tin ku haña oportunidat i espasio pa bo kambia. Mi ta kere nos tin ku duna nan benefisio di duda. Meskos tin partidonan nobo ku a lanta, mi ta kere m'a menshoná tambe un Raichel Sint Jacoba ku ta un hóben ku a demostrá kaba riba su tereno di yuda hóbennan Despues di oranan di skol, el a hasi un bon trabou. Mi ta kere mester duna oportunidat na e partidonan aki ku i otronan tambe ku ami tin ku wak nan akshonnan promé ku mi por disidí ku nan ta partidonan ku por yuda hasi un kambio i trese kambionan den e pais aki. Ya, ya, ta sumamente interesante pa wak, paso lo mi tin gana, lo mi tin gana di mira bo bo análisis dia di kon kon e partidonan aki ku ta bai kontienda ta. Lástimamente ku no tin tur su programa di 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 gobernashon òf si si no akshon no tin ta un sinku seis si tin algu di programa sobra tur ta ta benta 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 poko kos pero bon ta hay algu ku bo lesa pero lo ta interesante pa tende kon bo ta evaluá kada un. Wak, ami ta bisa e polítiko òf e partido polítiko ku ke hasi e diferensia mester kuminsá riba un trayekto di mas largu tempu. Ke men e parti di atendé ku problemanan agudo di mes bo mester sinta atendé ku nan, pero bo mester tin un plan a mediano i largo plaso. Anto esei ta a base di un vishon i planifikashon bon so bo por logr'é. Pero atrobe, nos pueblo no ta lesa fácilmente e programanan di akshon. Ke men, bo mester presentá na pueblo ku promesanan ku bo por kumpli kuné, kosnan konkreto ku bo por logra kambia sierto kosnan den e pais aki. Si no, bo no ta bai logra. Pero atrobe, pueblo tambe mester bira mas krítiko i wak e persona i wak di mes e plan di akshon ku kada partido ta presentá. Pero, atrobe, bo mester duna benefisio di duda na sierto partidonan si. Mi ta kere ku ta úniko manera, pasobra ate nan ta den e kontienda, mester mester duna nan benefisio di duda. Ta mihor ku keda sin bai vota. Pasobra esei pa mi no ta un opshon. Bo no por keda sin bai vota pasobra ta bo derecho sagrado komo siudadano bo mester hasi uso di bo derecho di voto. Si asta bo no ke vota, bo no ta kere den niun, bo no ta konfia niun, bo por vota blanku, pero bo a vota si. Gasan abo ta mende hopi autokritika anto mi ta besa pregunta aki konsientemente pa nos wak solo bo bisa bo ta trahando riba un plan, bo ta trahando riba un unidat, anto pa bo kuminsá na un unidat bo mester wak bo mes semper bai promé. Anto ami ta bisa semper kaminda ami faya ku hende mi no tin problema mi pidi hende despensa, pidi hende diskulpa bisa ey aki nan a faya òf sinta papia pa nos por yega na na otro paso amistat ta mas importante òf òf desaroyo ta mas importante pa mi ku tur kos. Komo Komo un hende ku ta aktivo den polítika, bo por bisa bo sa ki ta pasa den un di e sinku kampañanan ei? Ta tin algu ku mi a menshoná, algu ku mi a bisa den kampaña por ta lo no tabata realístiko si mi wak e bèk awor di aki, lo bo por hasi otro? No, ami lo kambia e pregunta, lo mi bisa si bo ke puntra mi si tin kosnan ku mi a tuma desishon ku mi ta arepentí di nan, Mi por bisa bo no tampoko, pero den e sentido ku mi ta realisá si awe ku dos fayo ku mi a hasi, i mi no ta bai menshoná nòmber, pero dos fayo ku mi a hasi ta un di nan ku bo mes a presentá, ku bo a bisa mi ku mi a defendé e lider ei, ta e un di e fayonan ku mi a hasi pasobra mi a kere den dje i e no a resultá. Mi no, ya. Na e momento ei por ta mi no ta tin e konvikshon ku mi tin awendia, mi no ta tin e eksperensia ku mi tin awendia. E di dos fayo ta e siguiente lider ku a bai elekshon na 2017, ku tambe m'a hasi e di dos fayo ei, ku m'a sigui un lider ku no, lo mi no hasi e awe, si bo puntra mi. Pero di di kosnan ku m'a pasobra mi ta un hende ku mi ta determiná i mi sa ora mi primintí un kos pasobra mi por realis'é i mi por para su tras. No, mi no ta un hende ku ta primintí pa primintí òf pa manipulá òf pa engañá otro. Ke men kosnan ku mi a yega bisa den pasado ku por, entre otro tambe subida di sueldo mínimo, mi ta kòrda ku mi a hasié ku un plan integral di subié den kuater aña, anto ta algu ku mi ta para p'e te awe, i otro kosnan ku mi a primintí, ku mi a bisa ku por, ku awe te awe mi ta para pa e ideanan aki. Mi sa ku bo ta kòrda den Partido Demokrat tambe mi a trese un plan, mi a yam'é HEDAT, ku ta para pa H-E-D-A-T, ku ta Hubentut, Edukashon, Deporte, Arte i Turismo e tempu ei. Pero awe, por ehèmpel, bo puntra mi na 2021, mi ta bisa bo turismo, mi ta kambi'é pa trabou. Paso loke ta mas importante pa nos hendenan ta trabou. Ke men turismo a bòltu bira trabou. Ke men komo polítiko bo mester siña adaptá, bo mester siña bai ku tempu i bo tambe komo polítiko ta desaroyá bo mes. Bo tambe ta siña. Pasobra nos tambe ta hende nos ta, nos no por bin ku un toverstokje anto hasi kos di un dia pa otro. P'esei ami ta bisa, dikon mi ta bisa ku nos mester kambia mindset? Pasobra ami no ta unu ku ta kulpa politika i gobernashon so di lokual nos pais ta pasando den. Mi ta kulpa pueblo tambe. Pasobra nos pueblo mester bira mas produktivo. Nos mester realisá ku nos tambe mester bira mas krítiko. Ken nos ta skohe? Kon nos ta para tras di nos representantenan? Kon nos ta para tras di nos mandatarionan? Keda krítiko riba nan. En bes di, bo sa, hasi manera nan ta duna nos fabor òf duna nos servisio a base di manera nos ta pidi nan un fabor, anto nan ta duna nos esei. Kaminda ta nan obligashon e ta. Korekto, si, sirbidornan ta. Nos ta paga nan pa loke nan ta hasi pa nos. I nos mester bira. Ora ku mi skucha bo asina aki, mi ta bai bèk mas promé ainda, segun mi bo bo fayo a kuminsá na hasi e persona ei lider di e partido ku bo tabata parti di dje, paso ami a yega bisa bo hopi bia, mi a yega bisa hopi bia den publisidat tambe, abo tabata un dje motornan di pensamentu tras di señor Koeiman promé ku el a bira lider. Bo a bistiel un bachi publisitario hopi bunita. Berdad. Pero no ta mi, mi ke corigi e parte ei si, pero no ta mi a yud'é bira lider, den e sentido ku e proseso ei a kuminsá den man kaba promé ku mi. Mi sa ku bo ta kòrda, señor Efi van der Mey tabata presidente. Si, si, si. Anto, amo bin haña mi ku e proseso ei, e proseso tabata andando. Segun mi, no ta kòrda tampoko, segun mi el a bira lider kaba ora e Sí, segun mi el a bira lider kaba ora mi a bira presidente di partido. Mi tabata lider kaba. Anto despues mi a bira presidente. Pero sí mi por bisa ku mi a kere den den e persona i mi a. E bachi publisitario ku bo bisti, señor Koeiman, tabata uno uno ku kasi kasi bo a konvensé mi mes en 2016. Aparte ku bo ta bisa mi bira miembro di partido, pero kasi kasi bo a konvensé mi mes en 2016 ku lo mi mester a vota p'e. Bon, bisando, bisando esei, na 2016, en berdad nos a gana e tempo ei como man, nos a gana eleccion. Anto, um, loke el a hasi ku e, e parte ei sí ta su, ta su responsabilidad, pues el a tira afó. Anto, esei tambe, anto otro kos di nos mentalidad na Kòrsou, semper nos ta víktima. Semper ta falta di otro, falta di Pueblo Soberano e tempo ei, falta di Max Saintje, falta di ken, falta, bo ta komprende? Anto si den bo partido mes bo no mester, bo no por a atende ku asuntunan interno, bo ta kòrda e problema interno ku ta tin di e kantidat di voto ku kada kandidato tur kone. Si bo no por atende problemanan interno mes, anto bo ke atende ku pais, anto bo no por. Anto ta e mes su falta, entre otro, ku gobièrnu a kai. Einan mi keda bai sera ku bo, pasobra ora bo bisa bo bo ke yega na un movementu kaminda nos ta krea unidat, mi tin masha miedu mes dje kosnan aki, pasobra ora bo krea movementu gazan, bo ta bai yega na e forma e formula ku ta tuma luga den hopi partido ku yama plancha. Anto segun ami abo tambe tabata víktima sierto kaminda di grupo di hende ku a sera kontra di Gazan Danawi un kaminda den su mes partido. Awor formando un un organisashon, un movimento of kon bo ke yam'ele, bo no ta bai krea atrobe un grupo den tur gruponan ku tin kaba? No, mi ta bai mi ta bai bisa bo e bèrdat kiko a pasa. No ta grupo of plancha ta tin kontra Gassan Danawi, ta tin mas bien mannan skondí. ku tin awendia. P'esei mes mi no ta kere den e politika tradishonal òf partido politikonan tradishonal. Tin mannan skondí, tin agendanan skondí den e partidonan ku na final bo ta bin sa ta ken nan ta ku ta nan tin di haber ku e grupo di poder den nos pais, ku nan ta disidí kiko ta pasa den partido. Anto tin bia por ta ta dos, tres persona, bo tende? No mester ta plancha òf grupo. Ta un par di hende ku ta manera ta bisa hunga ku e e e ya komo ta yama e touchesnan. Anto esei a pasa. Ami no ta mi no ta kere den plancha, pero loke si mi ta kere den un proseso demokratiko, p'esei mi a bisa tambe si e grupo aki bin huntu ta un proseso demokratiko e tin ku bira. No no ta nada otro ku nos mes ta sinta i deliberá i delineá nos plan i sali komo un unidat. Anto atrobe den unidat tambe bo sa tin diferensia. Ke men ta keda na kada un di nos pa respetá diferensia di otro i pensamentu di otro i na final si nos por bati kabes paden nos pero nos ta sali komo un grupo, un konhunto, un partido, un movementu. Korekto. Na mi wak, na mi wak, si nos a kombersá asina ameno ku mi no a wak direkshon di nos hendenan mashá awe. Laga mi pasa riba nan. Henry ta puntra kinan pregunta, Nos ta konsiente di e sorpresanan no masha agradabel ku tin den e koho ku ta sekreto ke tu bai segun den e direkshon ei òf segun den e direkshon di esnan ku tin ku bai ehekutá e reformanan ku ta e ámtenarnan? E ta un punto sigur pa ku segun mi E reforma. Sí, entonces e e asuntu di koho aki ta keda en diskushon pasobra nos no sa tur kos ainda manera manera ya ta. Wak, na mi na mi pone asina pasobra e pregunta ta hopi bon al kaso. M'a bis'é tambe un ratu pasá, wak, si bo no hasi kos korekto den bo pais, den bo mes kas, Bo ta laga na otro ora bo mester bai pidi yudansa, otro tin ku pone kondishon pa bo kon bo tin ku hasié. Awor, ora e pone kondishon òf bisa bo kon bo tin ku hasié, klaro ku e no ta na bo agrado òf e no ta manera abo ke pa e wòrdu hasi, tòg? Pasobra otro ta mir'é for di otro su punto di bista, no manera loke abo ta esun ku tin e problema i abo esun ku tin ku biba ku e realidat di e asuntu. Ke men ta abo ta esun ku tin ku definí kiko tin ku pasa den bo kas, den bo pais. Pero ta nos mes falta ku nos a pone kos den man di Hulanda awe ku nos por bisa ku nos no ta di akuerdo ku sierto reforma. Pero reformanan ku nos sa for di tantu aña pasá, pa mi no bisa binti i piko aña pasá ku ta kosnan ku nos mester hasi. Ki mishi sierto Direktornan ta gana mas ku un promé minister den e pais aki. Por ehèmpel, dikon nos tin ku warda pa Hulanda bin bisa nos kon mester hasi e kosnan aki? Nos a laga e kos bai, bai, bai firman, anto awor aki nos ta bin bisa, sí, pero Hulanda tin mag di mete den nos asuntunan interno. No, si bo pidi Hulanda sèn, manera un banko, e ta mete den bo asuntu, e ta mete den bo kas. Anto te asina e kosnan ta bayendo. Nos mester aseptá nos responsabilidat, jammer genoeg ku nos polítikonan no ta accountable pa nan pa nan aktonan. Bo ripará bon ora tin kos bon, un proyekto bon òf loke sea, un idea bon pasa den parlamento òf den koalishon, mesora e minister konserní òf e parlamentario ta sali gaba su minister. Pero ora ta algo robes, nunca, ba mira un bia un di e ministernan sali bisa, mi ta pidi disculpa, dispensa pa e fayo of pa loke nos, nos ta bay corigi loke nos a haci. Bo sa di con, bo sa di con, bo sa di con Gazan, pasobra nos ta pensa cu manera un minister haci un fout nos tin cu baele. Correcto, correcto. No, pero, pero ta parlamento ta bay minister, pero e por sali pidi disculpa, pero nos ta malo den haci esey. Nos ta malo den acepta cu nos tambe por faya y no, semper nos ke manipula E fayo nos ke hasié komo algu ku ya el a pasa pa motibu di otro òf pa motibu ku e no tabata un fayo, pero bo sa, semper nos ke praat goed loke no ta bon. Loke no ta bon nos ke hasié bon. Anto mi ta kere ta momento pa nos kambia nos aktitut, mi ta bisando komo politikonan konsiente, responsabel, Cambia e actitud y mustra cu por mihor y mustra cu abo ta accountable pa bo actonan. Bo a faya den pasado tin ministernan cu a tuma retiro, tin ministernan cu a faya y keda sinta pero a bisa cu nan nan a faya, nan ta acepta nan responsabilidad, pero awendia poco ta esnan cu ta bisa abo no, mi a faya pero mi ta bay purba corigi. No, nan ta manipula cu opinion publico pa mustra cu nan no ta faya. Ora ta cos bon si nan ta acepta, pero ora cos bay robes. Nos ta keda ku kos, bo sa, bo sa ki ta un di e e kosnan ku bo ta bisa, anto esei ta pone ku kosnan ta keda drag on, drag on, pasobra nos, e loke bo ta bisa aki, nos no por papia stret ku otro manera kos ta. Nos No. ke un ehèmpel no, awor aki e hotel na otro banda, m'a mira mi ta na Kòrsou i m'a mira ku ta trahando riba Marriott Courtyard. Kazan, mas ku 10 aña pasá nos kuminsá papia di Marriott Courtyard. Ainda nos ta papiando di, ya mes un otro ei na, na Pietermaai ku mester bini, Hard Rock. Ainda nos ta papia di Hard Rock Hotel ku mester bini. Tambe tin mas ku 10 aña ku nos ta, nos ta papia riba dje mester bini. Ainda nos no a haña, do mi ta, mi ta, mi a kuminsá ku e 10 aña mi ta bini riba, no, ainda nos no a haña e kamaranan ku señor Navarro a negoshá pone bandi na na Camina Elmi Wachtenwiel Boulevard ei, ainda ku no a kuminsá traha. Mi ta sigui bini ki mas. Sigui bini ki mas. Flash, no ta flash so. Ainda no tin 600 kilo ku nos un sauna nan ta. Sí. Asina mi por sigui bai, sigui bai, sigui bai, mustra kosnan ku ta keda drag on, drag on, drag on, anto niun notario un ta sali bisa su rumannan ta aki nan e kos a bai malu, aki nan e kos a pega. Pa e kos ta kuminsá na promé lugá na bo mes, pero na prensa, un prensa krítiko medionan di komunikashon krítiko ku nos no tin hopi den e pais aki. Anto mas ku esei e ta kuminsá na pueblo, na bo komunidat, na bo hendenan. E hendenan no ku no ta krítiko di mes gobernantenan ta hasi i deshasí manera nan ke, nan ta manipulá manera nan ke, pasobra pueblo no ta krítiko. Anto ya, mi ta kere atrobe, m'a bis'é na kuminsamentu, mi ta bolbe ripití, e kos ta sinta den nos mindset, mester kambia e mindset. Anto esei ta úniko manera ku ku formashon, edukashon, konsientisashon bo por kambia mindset di nos komunidat. Sí, sí. Ok, Gazan, nos a kana yega un ora, nos a bin kai bèk na e palabra mindset, nos ta kaba ku esei tambe mesora. Ey, mi ta masha kontento mes ku nos por a kombersá un ora riba diferente tópiko i en bèrdat nos a keda bin kai bèk na e kambio di mente ku nos mester hasi. Mi ta hopi interesá tambe pa wak den boso boso plan ku tin Awor di riba mesa pa krea unidat, si dado kaso lo tin espasio pa e partidonan ku ta pensa riba independensia òf riba riba bira munisipio, si nan tambe komo yu Kòrsou por fit den e plan aki pasobra nos ta krea un unidat total. Lo ta hopi interesante pa mira esei, pero den un próksimo bia ku nos kòmbersá lo mi ke bai inanan ku bo. Anto, nan mi puntra bo asina aki, lo bo tribi duna un konseho di voto pa elekshon próksimo? Sí, m'a pone e tambe riba mi red sosial. Ami a duna mi konseho di voto pa señor Edward Braam, Dòkter Braam. Dikon? Pasobra mi ta konsiderá tambe ku nos ta den un krísis, no krísis di e pandemia so, pero ya nos ta den un krísis pa basta aña. Bo mes a menshoná ku señor Pik Pisas i señor Rhuggenaath ta bisa ku nos ta den lus kòrá, nos ta bankarota komo pais. Kimen nos tin kuater aña sigur ku nos ta den un un crisis, anto dikon señor Braam, aunke mi ta kere den sanger nobo, esei tambe mi a bisa, mi ke pa bin sanger nobo den politica, pero Braam ta kla pa tantu e rol komo parlamentario, ku e tin eksperensia, komo tambe minister di salubridad, ku pa awor aki, huntu ku e parti di e pandemia aki mi ta kere ta un persona hopi importante komo minister, si e mester bira minister di salubridat, pa e por atendé ku e problema di e pandemia, pero tambe mas ku e problema di pandemia, ku nos sistema di salubridat den nos pais ku ta kaótiko. Nos por tin un hospital nobo CMC, pero nos sistema di salubridat ta laga hopi di deseá, anto mi ta bisa kla, ta hopi ridíkulo Hopi increibel con den un pais cu mester ta un pais desaroya cu ta cay den Reino Hulandes, con bo por trata pashentnan di e forma cu bo ta laga un pashent wak seis luna largu, tres luna largu pa haña un cita cu un specialista. Esey ta un di e cosnan remarcabel pa mi cu mi no por acepta como hende, como politico, mi no por biba cu esaki. Un señora di setenta, ochenta aña of un hende homber di setenta, ochenta aña no por warda seis luna largu òf tres luna largu pa wòrdu atendé ku un spesialista. Anto mi ta kere e persona oportuno na e momentunan aki pa dil ku un maneho di salubridat ta señor Braam mes ku ta bin di e sektor ei i nos sa ku elekshon ta un elekshon parlamentario ke men komo parlamentario tambe lo e hasi un bon trabou sigur pa e eksperensia ku e tin i determinashon sigur i vishon ku e tin komo politiko. P'esei mi konseho di voto ta bai na dje. Ok. Suzanne, masha masha danki mes pa e programa. Anto laga nos bisa nos ta topa un proximo bes atrobe. Danki p'e oportunidat, Javier. Danki na esnan ku a sigui nos tambe riba e plataforma aki. Mi ta gradisí bo inmensamente i nos lo topa bèk. Ok, danki. Shanan tur, laga mi bisa boso awor aki ku proximamente shetor, ke men di aki un ora ku ta. Awor ku ta seis or, ke men ta un or di merdia na Kòrsou, dos or di merdia na Kòrsou, Gwendel ku Jaap lo bay tei. Nan ta papia riba turismo. Un di nan invitadonan lo ta Glenn Garcia, direktor di e kompania, ai mi a olbida Glenn su kompania su nòmber. Ora mi wak un rato asina riba bosnan. E travel kompania di di bus ku ta ku ta transportá turistanan na Kòrsou. Na mi wak mi ta e nòmber mesora awor aki. Nan lo bai tin huntu ku nan. No, mi no tene aki den, mi tene akinan. Nan lo bai tin huntu ku nan Glenn Garcia di Fiesta Tour. Um, anto tambe di Fiesta Tour Boneiru tambe lo bai tei. Um, ok, si Glenn Garcia ora e di Fiesta Tour Kòrsou lo bai ta huntu ku nan aki rato den e programa huntu ku Gwendel i Jaap. Ke men di tune in, volg nan, wak e programa aki sumamente interesante. Anto tambe mi ke bisa bo ku despues di esei no e bor na no e bor na Hulanda ku ta kuator na Kòrsou, nos ta bai tin nos ta ban den kushina ku nos promotornan di éksito. Tres mama ku inkansablemente ta a i ta lucha ku nan yunan tres pelotero yu di Kòrsou ke mende sin mas lo ta great pa nos ban skucha e mamanan aki su vershon. Nos ta tin Didi kaba riba nos programa akinan òf riba nos plataforma awor ban tene Didi su mama kon e ta papia. Micheline ta di kas tambe kinanan to bata mester rekonosí awe Shuraiska Marti ku tambe ta un di e mamanan, den e kaso aki mama di Shudion Marti ku a kaba di firma ku Stork segun mi aki na Hulanda na Den Haag. El a kaba di bin biba Den Haag. Den e pandemia aki un mama ta laga su yu bai biba pafó pa hunga bala i mende lo ta hopi interesante pa nos por kombersá i tende Shuraiska tambe su punto di bista mas aki ratu. Enton mañan ku Dios ke, mañan ku Dios ke kuator dje tardi nos ta bai tin No, mi esaki ta esun robes, mi tin esun korekto mas ki aki denan. Tres or dje tardi nos ta bai tin Eugène Cleopa den e programa nobo ku yama Shete Bintiun, shete pregunta den bintiun minüt ki men di keda pendiente. Tin kosnan bon, mi ta bai sign off, pa mi sende lus den kas, aki bo mester mira kuminsá beja sukú, a kuminsá tèst tèst un tiki friu, anto nos ta topa bèk aki ratu, bo dje nochi di Hulanda ku ta kuator di Kòrsou. Shonan tur, chau chau.